Jones. Dwi'n byw yn Gasllwchwr, rhwng Abertawe a Llanelli. Dwi'n 65 oed, mis nesaf, ar y 10 o Ebrill. Dwi'n Cristion. Fe des i'n Cristion yn 1967, pan o'n i'n 16 oed. Yn cofio oedd campaign yma yn Llwynhendy, ac oedd y gweinidog yma, y par Cecil Jenkins, wedi gofyn i rhai o ni, y pobl ifanc, i mynd lawr i gwrando ar Perry Ellis, Efengylydd o America. A roedd Perry Ellis yn sôn ac yn siarad am y Good Samaritan. Ac o'n i'n gweld taw fi oedd y person oedd eisiau help yr arglwydd Iesu, achos fy mhechod i. A noson honno, o'n i'n rhoi fy mywyd i'r arglwydd Iesu, a fe des i'n Cristion, trwy credu yn ei waith ar y groes, ac bod yn arglwydd i mi, a ddarn ni wedi bod yn dilyn yr arglwydd Iesu yn fy mywyd i. Dwi ddim yn perffaith o'r gwbl wrth gwrs, dwi'n pechu o hyd, o ddydd i ddydd, ond dwi'n gwybod bod arglwydd Iesu yn glanhau fi o pob pechod yn ei gwaith ar y groes. O'n i yn dysgu am dros 10 o flynyddoedd. Dwi'n dysgu yn Llundain ac yn Abertawe, yn Gasllwchwr, yn Gorsinon, ond nawr dwi wedi riteiro, ni'n flicio'r gair yna, ac nawr dwi fwy brysur nawr, nag erioed i gweud y gwir. Dwi wedi bod yn helpu gyda fam, wrth gwrs mae hi'n 97 wythnos nesaf, ond nawr mae hi mewn cartref yn Llanelli yn Felin Fôl. Ond ar ôl i fi riteiro, ymunes i â côr Efengylydd Abertawe, ac dwi'n canu gyda nhw pob wythnos. Ni'n ymarfer yn Lon Las, ac ni'n cymryd rhan mewn events dros Cymru a de Lloegr. A mae'n gwaith pwysig iawn, dwi'n meddwl. A hefyd dwi'n trial cadw heini. Dwi'n aelod yn Gym Llanelli yn y DW, ac dwi'n cymryd rhan yna mewn dosbarthiadau, ffitrwydd. Dwi wedi bod i Nepal gyda'r Leprosy Mission. Dwi wedi gweld y gwaith gyda'r gwahangleifion yno. Oedd hwnna yn 2007, a hefyd dwi'n cymryd diddordeb yn elusen Cristnogol Compassion. A es i gyda nhw i Affrica yn 2014. Eithon ni i Kenya a Tanzania. Eithon ni i prosiect tu allan i Nairobi. Gwaith Compassion yw helpu plant ifanc i mynd trwy y coleg a'r ysgol. Eithon ni wedyn ni i dringo Kilimanjaro. Oedd hwnna'n gwaith anodd iawn, achos wi yn eitha hen nawr. Ond dyna ni. Ond y peth pwysicaf yn fy mywyd i yw adnabod yr arglwydd Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr. Gyda Compassion, maen nhw'n helpu plant a pobl ifanc i tyfu gyda'r whole person, chi'n deall. Maen nhw'n helpu nhw gyda'i addysg, sut maen nhw'n gwisgo, a teuluodd, enwedig gyda'r mamau. Maen nhw'n addysgu nhw sut i codi'r plant yn iawn, gyda bitiau'n iawn. Fel wedyn ni mae pethau i helpu trino nhw yn cadw'n lân a iechyd, chymod. A felly mae Compassion yn trin yr whole person fel. A mae rhai o'r plant yn wedi tyfu yn Cristnogion ac wedi dod i'r arglwydd Iesu, ac mae hyn wedi newid i fywyd nhw. Maen nhw'n cael gwaith, achos sdim lot o gwaith gyda rhai llefydd yn Tanzania a Kenya, a Brazil a llefydd fel hyn, lle mae lot o poverty ten. A mae Compassion yn helpu
y plantyn i tyfu'n iawn ac i pwyso ac i tyfu ac i caru yr arglwydd Iesu.